Við skoðum ýmsar myndir hönnunar í þættinum í fókus í dag. Við byrjum á að skoða nýtt ljós sem grafískur hönnuður á Akureyri setti nýlega á markað. Síðastliðin ár hefur verið mikil gróska í vöruhönnun hér á Íslandi og margir fallegir hlutir fæðst, meðal annars þetta ljós hérna. Segðu okkur aðeins frá því. Já, þetta ljós heitir Triton og er íslensk framleiðsla og er framleidd öll hérna á Akureyri og koma 3 fyrirtæki að því. Það er Reykjafell, Pólihugun og Slippurinn. Og ég hannaði þetta ljós í lokaverkefni í grafískri hönnun í Myndlistaskólanum og það er komið á markað núna og komið í sölu í Epal, þannig að það er bara stendur til að kynna það og koma því aðeins á framfæri. Álið í því er 3 mm ál, svo er þetta pólíhúðað og það eru 16 armar á ljósinu og konseptið á því essens þannig að maður getur tekið það með sér. Getur haft það í þannig umbúðum að þú þarft ekki heilan sjónvarpskassa til að koma því heim til þín, þannig að sé smá gaman að fara að kaupa sér gæðavöru. Það halda henni flott heim og setja henni saman. Þú kallar þetta ljós Triton. Hvaðan kemur sú hugmynd? Sú hugmynd, ég leitaði í goðafræðina og annað, en ég ákvaði á endanum að tengja þetta við pláneturnar, af því að ljósið er hringlaga og var svona pínu geimlegt í upphafi þegar ég gera það, þannig að ég ákvað að skýra það Triton. Þú útskrifaðist úr grafískri hönnun frá Myndlistaskóla Akureyrar síðastliðið vor og ert bara strax komin með vöru í framleiðslu, þannig að það má segja að þetta hafi gengið mjög vel hjá þér. Já, þetta er búið að ganga að óskum og lagði mikið upp við þegar ég vann verkefnið að vinna það vel og hafa öll mál og allt rétt og gera prótótýpur, þannig að varan var full unnin frekar snemma. Svo þarf maður bara að leggja höfuð í bleyti og sjá hvað maður ætlar mikið að leggja á sig til að vara sem komist inn á markað og annað. Það hefur bara gengið vel og ljósið er núna komið í sölu í Epal í Skeifunni. Búið að hengja það þar upp og bara býstu undirtekninguna séu góðar. Ég var að sýna þar á Hönnunarmars og það gekk bara alveg frábærlega og undirtekningar bara frábærar. Ertu með einhver ráð til þeirra sem eru svona að feta sín fyrstu skref á þessari braut, hönnunarbrautinni? Nei, ég er ekki orðið það sjó í þessu. Ég er eiginlega enn að taka mín fyrstu skref, en ég held að sé bara að þrautsega og láta ekkert stoppa sig og maður þarf að trúa á það sem maður gerir og hafa 100% áhuga á því og leggja sig fram. Og eina svona ráði sem ég get sagt er að gera hlutina vel. Mér finnst allt of mikið af vörum stundum verið að koma í sölu þegar þeir eru ekki alveg tilbúnar. Umbúðir og annað, það þarf alltaf að ganga saman svo varan sé þess virði. Og þú hefur ákveðið að framleiða þetta algjörlega hérna á Íslandi. Þetta er ekkert made in China? Nei, þetta er ekki made in China. Þetta er bara akureyrskt í gegn sko og er bara mjög stolt af því og fannst það bara við hæfi. Þar sem ég hafði ekki langan tíma þegar ég var að gera þetta. Ég vildi fá að skipta mér að og ég er honum bara daglegu gestur í þessum fyrirtækjum og þeir eru svona að fá mismunandi leið á mér held ég. Þannig að það er bara frábært og bara gaman að versla hérna heima. Þórdís Jónsdóttir frá Akureyri sýndi útsaumaða púða á heimilisiðnaðarsafninu á Blönduósi í sumar þar sem litadýrðin fékk svo sannarlega að njóta sín. Við erum komin á heimilisiðnaðarsafnið á Blönduósi, hér stendur yfir sumarsýning Þórdísar Jónsdóttur. Segðu mér aðeins þessa sýningu. Það er þannig að á hverju ári þá bjóðum við upp á sérstaka sýningu. Það er opnun í sýningu hverju vori hér í heimilisiðnaðarsafninu. Við erum búin að gera það alveg frá því við opnum þetta nýja hús árið 2003 og við reynum að hafa sýningarnar mjög ólíkar á milli ára. Til að mynda vorum við með prjónasýningu í fyrra og það var Helen Magnússon sem var hér með afar fallega sýningu og hafi skrifað bók sýninguna byggða á prjóni hér í safninu. Núna var tilvalið að fá einhverja allt öðruvísi sýningu og fyrir valinu var útsaumssýning og það er hún Þórdís Jónsdóttir sem hefur verið að sauma púða, veggteppi og margt fleira undanfarin ár og vakið mjög mikla athygli og þetta er afraksturinn. Hvernig hefur þessari sýningu verið tekið? Ég sé það er fullt út úr dyrum hér í dag. Já, þessi sýning, hún fær mikið lof. Þetta er afar falleg sýning og ég skynja það líka að fólkið upplifir svo vel tímann sem var. Það er ekkert langt síðan við ólumst upp við það að það voru púðar í öllum sófum og hægjendastólum. Þetta voru púðar gjarnan
talið út í þá, það var góbilín, það var krossaumur eða það var áteiknað munstur og Þórdís hún dregur fram þennan menningararf og býr til púða, saumapúða og það eins og þetta komi svona einhvern veginn bara beint frá hjartanu. Hún fer í stökustunum þá fer hún á stað með fyrirfram ákveðið munstur en á einhverjum tímapunkti hún kannski búin að breyta munstrinu. Þar lendi verður þetta eitthvað svo einstakt og lifandi og fallegt. Litirnir hennar eru alveg afskaplega fallegir. Þetta beint úr íslenskri náttúru. Já, þeir eru alveg einstaklega fallegir litir og það er svo bjart yfir þessari sýningu og fólki þykir hún svo falleg. Það er alveg óhætt að segja það. En þessi púðar með konunum, íslenskum konum hér á upplut og peysufötum, það er aftur allt annað. Já, hún náttúrulega bjóð þessa púða líka til, en þarna hún að tengja dálítið við safni sérstaklega og þá við þjóðbúningasafnsins og ég veit nú ekki hvort ég má segja það, en hún hafði ákveðna fyrirmyndir. Til að mynda einn púðinn, þar horfði hún til Dorritar. Það eru spennandi að giska hver hann er. Já. En þessi bara list, hún í hávegum höfð hér á safninu? Já, áttu þá við, sem sagt... Bara útsaumur sem að manni finnst eiginlega að vera svolítið að hverfa. Já, sko, þegar við settum upp sýningar hér í safninu, í þessu nýja húsi, því að safni var náttúrulega bara til húsa í litla endahúsinu, sem uppalega var byggt sem fjós og hlaða við Kvennaskólann og þar opnaði safnið árið 1976 og við vorum með heimilisinn-safnið í fremra rýminu en Halldórustofu í innra rýminu. En nú reynum við að helga líf og starfi Halldóru Bjarnadóttur sem var fædd 1873 og lést árið 1981. Við reynum að helga efri hluta gamla húsins alveg líf og störfum hennar. En þegar við gátum svo farið yfir þetta hús þá bjuggum við til svona sérstakar sýningar og við erum með bara alveg eitt herbyggi hérna sem að við leggjum bara undir útsaum og annað herbyggi fyrir þjóðbúninga og niður í kjallara erum við með ullina. Þannig við reynum að svona brjóta þetta svolítið á þann vegu upp og þetta eru svokallar fastar sýningar sem eru þó alltaf eilítið breytilegar á milli ára. Okkur finnst rétt að hvíla safninu, taka safninu út og setja aðra inn þannig að fólk líka finni fyrir því að það safnið ekki alltaf eins, fyrir utan það alltaf ný einkasýning eða sérsýning í safninu, en líka bara gott að hvíla munina. En hvað varðar útsauminn, að það alveg rétt hjá þér að hann var mjög orðinn á hverfandakveli. En núna þá finnst mér núna síðustu árin að ungar konur að leggja sig mjög eftir því að fá tækifæri til að læra ýmiss konar útsaum spor. Margir vita ekki hvað harðangur og klaustur, hvað kunstbróderi eða listsaumur eins og var kallað, flatsaumur, venesienskur saumur og svo framvegis. Og ég verð vör við það að margar ungar konur sem hafa farið á mis við að læra þetta sem að fyrir 50 árum var kennt í grunnskólum eða í barnaskólum, grunnurinn af þessum útsaumi, að margar ungar konur í dag, það virkilega að sækja í að læra hvernig var þetta gert. Hvar hægt að læra þetta? Það nú mjög gjarnan haldin ýmiss konar námskeið víða og nú Verkmenntaskólinn á Akureyri hefur staðið sig líka mjög vel. Nú sama má segja með Fjölbrautaskólann í Garðabæ en Heimilisiðnaðarfélag Íslands hefur alltaf mjög flott námskeið. Það eru í gangi þar mjög flott námskeið og það kennd baldering, knipp og hvaðina. Þetta náttúrulega bara ákveðin listgrein. Já, og það nefnilega sem svo skemmtilegt við þetta að á þessum árum þá voru híbýli afar þröng. En það svo greinlegt að konurnar lögðu svo mikið metnað í það að hafa allt sem var í kringum þær fallegt. Það voru útsaumaðir púðar, það voru útsaumaðir dúkar, það var ekki mikið rými til þess að hengja listaverk á veggi nema á mjög betri heimilum. En það skipti ekki máli hvort það var að ræða verkamanna heimili. Það voru allir jafnir á þessu sviði og það eiginlega alveg einstakt hvað íslenska konur virðast hafa verið listhneigðar. Það fóru
það var nokkuð algengt að fóru konur eða unga stúlkur voru senda til náms til Danmerkur til að læra útsaum eða kvenlega dygðir, komu heim með þekkinguna og kendu stallsystrum sínum. Þannig að þetta hlýtur nú að vera í genunum og það er ekkert mál að ná þessu upp aftur eða hvað? Ég er alveg sannfærð með þetta í genunum og bara miða við þessar ungu stúlkur og sjá hvað þær eru að gera, að það er svo sannarlega, það er örugglega auðvelt að ná þessu upp aftur. Við eigum von, en að lokum, Elín, hvað verður þessi sýning uppi lengi hjá þér? Hún verður allavega í sumar, en það er algengt að sýningin fá að vera frá ári til árs. Safnið er náttúrulega opið alla daga við sumartíman, en svo er verið að opna fyrir hópum, opna fyrir nemendum og svo framvegis.